Awle, KT channel hong etsak tangtang mimal kim tungah lungdamna thu a thakin hong puak i ngei maw? Tuni inah na thei kha hiam thei keng inah a minthang mahmah i sanggam Mizote khat Pasian in zat cihtakin zang inah a thei nai lo na hih khak zenzen le hoihtakin ah hih a tawp dong na ngai lecin nang a ding inah hamphatna khat peuhmah hong om hamtang inah um mawh ing. Tua tawh kisai inah, Lalrindika kici inah tu laitaka Mizo gam sungah minthang, thugen siam a minthang hi lo, thugen zong bel siam mah mate. Ahi zong inah a thungetna hang inah mi dam ziahziah maw? Tua ahih man inah ama i thugenna, ahih kei leh ama i thungetna hang inah mi tampi takin Pasian zot lo ahih man inah tua thu tuni inah gen ding hang a, a thupi penpen ah pen ahih leh Pasian inah amah a zatna a thupit zia le Oman gama siampi a dam thei nawn lo dinga siavuan siamahte a buai mahmah khin. Tua inah lunggulh ahih man inah sam inah va pai tiuteu inah thu va ngetsak inah tuapa dam lian in a lungdam lua mahmah i cia sum pen ama khang, a tate khang, a tute khang dong phial ah a khom ding piak sawm in amah inah letkhan lo. Kawlpau hi kha in cinah sang lo maw? Amah inah sang ngam lo hi. Cih ciang inah lau a sang ngam lo cihna lampang hi lo inah sum tawh lei theih a kisak ding dah ka hih man inah ka sang kei hi ci inah a genna maw? Pasian i zat mahmah thute nate gen suk ni maw? Awle, i thu a lut suk pah ziau ni aw. Ei, tua ma inah subscribe a mek nai lo na om khak vua leh na na meksak keu unla, awl ah na na koih kiau vua leh aw. Awle, i thu a lut suk pah ni. Inah i gen sang mah bang inah, Lalrindika hi inah i sanggam Mizote hi. Amah pen Pasian inah zat cihtakin a zat mah bang inah ama thu leitung mun tuamtuam ah hong kithei hi. Tua huhau inah Oman gama om ahi a siampite uh, khatpa pen dam lo inah, tua damlohna pan inah ama i damlohna pen cancer hi inah, a pheikim teng cancer in tua a kal lamah kahto inah, tua dam zo lo tu inah a tuap lamah, kahto lai ahih man inah buai cihtakin buai inah na zong sem zo nawn lo, i cia lup le sial bek a om khat ahi hi. Tua tawh amah a kiho lian lo hang inah ama i nasemte inah hiah i sanggampa Dika i, mi a damsak theih dan, Pasian inah Dika a zat dan maw? Tua a gen takte tua in zong lunggulh, a lunggulh takte a nasemte tawh kicontact sak inah samsak hi. Tua tawh kisai inah tua cancer natna a nei zato ah a lumcippa pen, siampipa pen, dam mawk ahi ve maw? Tua hi ciangah amah mah inah a genna zong hiah i video a nung lamah, a video inah koih ni maw? Ama i pau, Mizo pau bel hi in cinah a theite dinah tua khat koih ni. Tua ciang inah tua bang inah Oman gamah pai ding inah a kithawi laitak inah tua siampipa pen inah mi tampi theih ding bel deih lo. Bang hang hiam cih leh Khristian sungah pastor a sem khat in Muslim siampite kiangah thu va kingensak leh tua tawh kibang pian e maw? Amau zong i biakna dangah pastor siampi a sem ahih ciangah biakna dang khat Khristian veve cih dan lam hi lo inah, Khristian te le Muslim te hi ngiat ih cianga tua pen a man deih lo. Ahi hanga a lamdang mahmah thu ah Oman gam ka pai ding pen mi tampi takin a thei pah ziahziah hi ci mawk ahi ve. Tua cianga tua dan ang theih ziahziah tua a makai lamte nong ho takte ken zong bang gen ka hiam cih leh, tua hi leh na omna thu ngetsak ding pai ding ka hih leh kalh khat hong nei ing, ngetnop khat hong nei ing. Tua pen Oman gam sungah Pasian mite, thu um mite tawh kimuhkhopna, biakpiak khopna ding vaihawmsak in. Tua hi leh kong pai thei ding hi ci-in ah ken zong ka gen pah hi. Tua ciangin ah amah in zong, tua dan vaihawmsak zo ding cih a gel takte, amah thungetsak ding bek zong hi lo, lungdamna thugen dinga mi tampi mai-ah pai thei ding ka hih manin ah ci-in ah kizo takin ah pai in ah, tua leh Oman gamah pen amah a kumpite uh le a siampite uh a kiho dan pen Topan thupha hong pia ta hen ci ahi zongin ah, a kammal masa uh ah a kipia uh hi. Amau pau in sinsin in ah ka ngaihsutsut cianga mi hih danin ken hih leng zong a kilamdanna om lo. Ahih manin ah ci-in ah ka lungsim sungah bang om mahmah hiam cih leh Shalom cih ding pen ka lungsim sungah hong om hi ci. Ka lungsim sungah shalom cih ding bekbek om ahih manin ah tua siampipa, a dam lo pa, cancer natna veipa tawh kimuh ding sawmin tua zong kimu lo dekdek hi lai, kimu kha lo dekdek in ah, siavuan siamahte in ah zato a deih takah a na sep ziahziah uh, ama vai a na buai mahmah laitak uh in vahkhak khawng pen a phal ngiat lo. Ahi hanga ka pai lam uh pen amau zong thei khin ahih cianga kimuh theihtheih ding vaihawm. Tua cianga a tawptawp cianga pen kimu kha bilbel in ah tua ka kimuhna vua pen hopih dan masa ding pen om hi napi in ken zang nuam lo in ah bangci ka hiam cih leh shalom ka ci suk pah hi. Tua shalom ka cih ziau ciangin ah hong en in ah lamdang hong sa peuhmah in ah a dam khit ciangin ah hong gen ciang tua i kiho tunga shalom nong cih lian panin ah ka nuntakna pen natchawk a ne a, a zang hanhan tawh kibangin ah tua na kammal khat bek hangin ah a dam hing hong ci zen mawk hi. Tua mah bangin ah i kammal in ah vang nei hi thu um mite a dingin cih zong a thakin ah kiphawk thaksak nuam hang ei maw. Tua tak ciangin ah ken pen tua pen thei pah lo. Aman a dam khit ciang gen ahih cianga tua shalom ka cih khit ciangin ah, thunget ding hi ta ahih manin kei zong thu ka nget ma in ah bang gen ka hiam cih leh thu khat hong gen phot ning ka ci hi. Aw, hong ci pah bilbel in ah i thu ka nget ding ciangin ah Khristian ka hih mah bangin ah dan om ahih manin tua dan ka zuih kul hi. Tua ahih tak cianga tua dan i zuih kei a leh, ka nasepnate ahi zongin ka thungetnate Topan zong dawng tuan lo ding ahih manin ah Pasian hoihna ahi zongin ah tua themcik khat mahmah gen nuam ing ci-in ah ka gen masa hi. Amah zong dam nuam ahih manin ah, ngai nuam lo pipi ahi phial zongin ah ngai nuam bilbel in ah bang gen ka hiam cih leh leitungah Japan-te pen bang hangin ah khanto mahmah hiam ci-in a kikan takteh tuipi sunga ngasate limnek mahmah uh manin ah a khan uh to hi ci-in ah a gen om a. Ahi hangin ah deihtakin ah a kankan uh tak ciangin ah tua na hi het lo in ah Japan mite limlim in ah a nu a pa nangawn, a nu a pa uh pen zahtak mahmah in ah vang pia mahmah. Tua ciangin ah thuman mahmah thukhun zui in ah gentehna in mun khat a phone khat kia leh tua phone khat a kia a mute in ah mun khat a koih ziau in ah tua tengah amau na zong kik. Sum a kia zong tua tengah zong kik. Van mang zonna khat lak nading khat om lel hi. Tua dan zah donga amau a citak a thuman mahmah uh ahih cianga tua ahih cianga khansawt khansau uh hi. Tua bangmah in ah, ko Khristiante zong thukhun zuih ding mah na om hi ci-in ah ka gen masa hi. Tua ciangin ah amah zong ka phat pian a, nitumna lam gamte sangin ah no tua hih Oman gam pen thupha ngah ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh no pen upa kizahtakin siampite le siate le Pasian nasemte na zahtak uh a, nu le pa zong na zahtak uh hi ka ci hi. Nuam peuhmah hi tua ka cih ciang. Bang hang hiam cih leh amau pen nungak le tangval zong pen ken hih hoihsa i ngeih, ken tua hoihsa i ngeih, a tha ci ngaih ciang cih dana kiteel hi lo in ah, nu le paten tua tawh kiteng aw, tua tawh kiteng aw a cih peuhpeuh a taten ut keng cih thei om lo. Nu le pa thu a zahtak dan uh a man ziau, tua pen ken thei ka hih manin ah tua ka gen hi. Lungkim peuhmah in tua panin ah, tua ciangin ah a thuthumna bang gen ka hiam cih leh, hih tengah kong pai ding ka theih tak ciangin ah pawlpi in ah Mizo gam sung panin ah thu hong ngetsak hi ung. Mipi in ah thu hong ngetsak in ah, antan thunget ahi zongin ah biakinn hawm thungette ah thungetna tawh hong phawk tangtang hi ung ka cih ciangin ah, e, bangci a kei la Khristian hi lo a, bang hang amau thu hong ngetsak ci-in ah lamdang sa in ah hong dong kik in ah, hi mah hi, kei tua dan pai ding ka hih manin dam lo tua dan om hi ci-a ka gen takteh, mipite in ah zong thu hong ngetsak tangtang hi ci-in ah lamdang sa lua. Aw, no Khristiante tua dan in ah mi na theih ngei lohte khawng zong thu ngetsak thei na hi vuam ci-in ah hong gen hi. Hi mah hi, hong ngetsak ung. Tua hi mah bangin ah tu-in ah kei hong tungta ka hih manin Topa'n damna hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh ka hotel sap man khempeuh nong piaksak a, nek le dawn khempeuh zong tumsak na hih manin ah, tua hang mahmah in zong Pasian a lungdam lua mahmah ding a, tua banah Khristiante thu um mite a om khopkhuan, biakpiak khopna nong vaihawmsak, hih hotel nuai-a biakpiakna ka neih khop thei uh zong kei sangin ah ka biak uh Jesu pen nakpitakin nuam ding ahih manin ah, tua hangin ah nang tungtawnin a hoihna hong kimu ding a, a hoihna hong kilang ding a, damna na ngah ding hi, ci-in ah ka gen pah hi. Tua khit tak ciangin ah thu ngen in ah ka kipan a, thu ka nget khit takteh dam maw dam lo maw ken zong cih thei nawn lo in ah paikhia pah hi. Aman zong hun kigak mahmah ahih manin mi makaipi khat ahih manin ah mi theih ding zong dah veve hi. Tua ahih ciangin kei taikhia pah in ah tua le tua dan a ko i omna lamah zuan hi ung. Tua ciangin ah tom gen le hang hong ciahto in ah tua le phone hong ging in ah hong ho ngeite in hong ho in ah, Ma Dik aw, Dik a aw, ka siampipa uh pen tu-in dam ta hi, ci-in ah hong ho lian maw, ka laisai ka lung a dam dan pen ama sang kei bang ka lungdam zaw phial hi. Tua ahih ciangin dam ta hong cih lian takteh bangci dam ahi a ken zong ci pah in ah, dam siang sitset hi, siavuan siamahte in bawl cih takah a bawl a kikhoi mahmah pen tu-in ah dam sitset in ah vak kengkeng thei lel hi, cidam mahmah hi, ci-in ah hong gen uh hi. Tua ciangin ah, sia aw, bangbang ahi zongin ah sum lungdam kohna sum hong pia nuam ung. Tua ahih mah bangin ah hong sansak un, ci-in ah hong gen in ah ken zong, tua dan kisam lopi, bangmah kisam kei ka ci a. Ahi zongin ah ka lung uh dam lua mahmah ahih manin lungdam kohna hi, ka damna uh nangma nong piak ahih manin ci-in ah a lei a lei dan hi lo in ah lungdam kohna ngiat in ah hong pia nuam ung, ci-in ah hong gen takteh bangzah hi ding ei a ci-a ka dot takteh ka lawmpa tawh ka nih vuat tuattuat in ah tam lua mahmah, na khawl lo tua ahih leh themvei hong kingaihsun phot nung, ci-in ah ka gen hi. Tam lua in ah tuat in ah India sum khawng a ka suah tak ciangin ah kei khang a gai zo lo ding, ka tate khang a zong gai zo lo ding, ka tute khang a zong gai zo lo ding. Uang gen hong ci kon la, kei khang le ka ta khang lian a pen sum cih limlim pen a kisam nawn vet lo ding dinmun suak ing. Bang hang hiam cih leh amah pen si dingin kithawi ta a, tua pen a dam kik a nuam bek hi lo in ah, a neih, amah pen mihau mahmah siampi khat ahih manin ah, a neihsa a van le na khempeuh pen a kituh a tate om hi. Tua hang mahmah in zong amah a lungkham ahih manin ah, hih pen Pasian nasemte pia lel ni cih dan a amah pen a lungsim a kizo mahmah hi. Ahi zongin ah thu ngaihsun ngaihsun in ah, hih pen thu kong ngetsak man cih a kei nget hi lo a, ama i lungdam kohna hi lel ahih ciangin ah sang lel lo ding ka hiam ci-in ah ngaihsutna ka nei hi. Ahi zongin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, hih Oman gamte in ah bawlung siamte cial ziau thei, sam ziau thei, sum tawh lei ziau thei, tua dan a na ahi ziahziah thei uh ahih manin ah, tu-in hih sum tawh lungdam hong ko le pen a thu ah hong lei dan uh tawh kibang ding, tua dan ka piak vua leh cih dan khawng zong na na om ding. Tua ahih mah bangin ah ken hoihsa lo in ah bangbang hi leh, sum pek khat zong pia kon la, a iang na gam sung vua om mite, thu um mite, bangci dia hencipna a om phial le zong tuate suaktasak, ahih kei leh bangci dia biakpiak theihna ding dan mate, Khristiante nekciapna, Khristiante pen bawlsiatna khawng a om loh ding pen deih zaw ka hih manin ah, tua a sum ken laksak lo hing, sansak lo hing ci zaw ni maw. A sum pen sansak lo in ah lamdang bel sa mahmah uh hi. Ahi zongin ken zong pen ngaihsun ing. Tua sum pen a deih lo hi lo hing. Sum deih lo hi lo hing. Ahi zongin tua sum la a i Khristian hihna hong dai se sangin, tua sum la a i Khristian pihte in haksatna thuak se sangin, tua sum la lo a amau i gam sungah lungdamna thu kizel a, Khristian thu um mi a omte in ah bangci a suakta taka a om theih ding uh pen deih zaw ka hih manin ah a na sang lo ka hi hi, ci-in ah gen hi. Tua ahih mah bangin ah hih sum la zenzen leng kei nget ahi zenzen lo hangin ah, kei lampang panin ah kizo lo ka hih manin ah tua hang hi, ci-in ah teltakin ah gen hi. Tu laitakin ah Pasian in ah amah pen zang mahmah in ah, ama min pen den ah i gensa mah bangin ah Lalrindika cih hi in ah, amah a zat bangin ah tuni-in hih video a ente aw, nang zong Topa in hong zang thei ahi. Nang zong Topa in hong zang thei ahi. Tua ahih mah bangin ah kineu sek ken la, Pasian in nang zong a lianpi, na lianpi sem dingin ah hong zang thei hi cih phawk den inla, na gamtatna, na kampauna le na nasepna, na company kuanna ah mite na a gukgu hi loin mite adinga phattuamna tampi tak a piangsak Pasian tanu hoih, Pasian tapa hoih ahi dingin ah Topa in ah tu in ah tu mahmah hun a kipanin ah na nuntakna thupha hong pia henla, lungpilna, lungcimna, cidamna, ludamna, khansawt khansauna thupha hong pia ta hen. Awle, ama i genna ngaisuk khawm ni le maw. Oman-a kan zinna chhan kha kan rawngbawlna hi anmahni Musalman hruaitu pakhat leh an ram hruaitu lal tak pakhat hian a lo hria a. A hriatna chhan pawh a hnuaia thawk hian kan rawngbawlna a lo hria a. Chuan ram hruaitu pa chu a cancer a, a mal ding lampang hi an hlep ral deuh vek tawh a, a chuapah chu chu cancer a tai darh chho leh a ni. A hrilh tirh chuan a duh lo em em mai a, kan pastor hian Muslim puithiam ṭawngṭai turin ko se, chutiang vel chu a ni. Ani Muslim puithiam ina Kristian ṭawngṭai tura sawm kha a tawmthlak em em mai a ni, a duh lo a ni. Nimahsela engemaw chen hnuah an vak, an vak a, damna te pawh a beisei a, hospital hrang hrang, USA, Korea ram thlengin a kal a, mahse a dam hlei thei lo. A tawpah chu a beidawng a ni ang chu, min kohsak rawh a ti ta tawp mai a, nikum lam aṭang kan inbia, kan inbe tawh a ni. Nimahsela amah chauh ṭawngṭai tura zuk kal kha a fuh lo vang tih ka hlauh vangin thil pakhat ka ngen ve duh ka ti a. Kristian awm ang angte ruahmanna min siamsak la, ka inkhawmpui duh a ni ka ti a. Tichuan theihtawpin ruahmanna min siamsak a, hotel hnuaiah inkhawmna hun darkar 3 vel min siamsak a ni. Amah ṭawngṭai tur ngawr ngawr a zuk kal bakah Kristiante inkhawmpui kan duh tel a. Nimahsela kan rin loh deuh maiin Oman kan kal tur kha a darh vak mai a. A darh zan phei chuan tihngaihna tak pawh ka hre lo va, phone call te kan dawng nasa em em mai a. Ka zin leh lawk mai bawk si lo. Ka chhuah hlek hi ni la zin na nge hi min ti reng mai a. Ka nu pawh hianin kal vat vat rawh a ti a. Mi khan min ṭawngṭaipui nasa mai si a. Ka thawm khan ngaichang reng si, ka la kal lawk bawk si lo a. Nimahsela Pathianin mite kha ṭawngṭai turin a duh a niang ka ti tak mai a, mite a veina awm kha ka ti a. Kan inah nu ho rual ten rawn kal a, ṭawngṭai ten nasa takin kan inah Lalpa rawn au a ni. Kan zuk kal kha kan fimkhur phah em em mai a, a chhan chu an puithiamin a Kristian ṭawngṭai tura a sawm kha tih tlang than chi kha ni lo a ni. Nasa takin fimkhur kan zuk chhuah a, Setana pawh inrawlh hlein ka hria a, kan inhmu lo lek lek mai, thil tam tak chu ka sawi lo ang, Pathian thu han sawi duh ka neih vangin a Pathian thu lai kan lut ang a, kan hmu lo dawn emaw ni tih ṭhelh khawp khan buaina kan tawk leh a ni. Nimahsela Setana pawh inrawlh a, hospital aṭang khan chhuan phal lo va, nasa takin ka sawi thiamna chu nilengin doctor ten an lo sawi sa ka ti mai. Chhuan phal reng reng lo mai, ka inhmu thei lo dawn emaw kan ti tawh, kan ṭhianpa helai khabe hmul buk deuh, Oman mi ang deuh nen kan kal a. Ani pawh Oman mi hi ang sa a, a sawi dan tak chuanin an um thut te chuan ka lu ka tuam ang a, ka um ve daih chiang a, kei chu ka him a ni mai a ti a. Ani pawh ang sa riau mai a khan eng khan kan kal a. Tichuanin ka inhmu thei dawn lo emaw tih ṭhelh khan kan buai tawh em em mai a. Nimahsela Pathian thil tum hi a lo chak em em mai a. Tichuan hospital aṭang a rawn chhuak lui a, doctor te phal lo chung nilengin an lo sawi sa ka tih chu ka sawi thiam dan chuan. Tichuan an inbiak hian khutah Omani ho chu ka sawi kher lo mai ang a, pulpit ah chuanin anmahni ṭawng hian thlamuanna awm rawh se hi an ti ṭhin a ni. An inbiak hian khatianga Arabic a thlamuanna awm rawh se va tih ve kha ka duh chiah lo va. Mahse an inbiak tirh a, an inpuansak dan kha ni bawk si a. Ti hian ka ti mai ang, Salom ka ti mai ang ka ti a. Tichuanin kan be chiah kha ka ṭawngkam chhuak hmasa berah khan Salom ka ti a ni. Nimahsela lo Pathian thu em em mai a, mi in a in luh chuan hei in a in thlamuanna awm rawh se, Salom ti rawh u. A Bible chang kha tirah ka lo ngaihtuah chhuak pawh ni chuang lo. Mak em em mai chu Salom tih ka ṭawngkam pakhat a chhuah chiah khan amah kha nileng an lo sawisak a, cancer vang na em em mai kha a sawi thiam dan chuan na chhawkna in a mi rawn chhawk a, kan vawt a kan dam vek ang hian a ṭawngkam pakhat a chhuah khan ka dam a ti a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A mak khawp mai, thlamuanna, khawlum em em a min vawng daitu ang hi mi rawn uap a, ka na zawng zawng hi a dam vek mai a ti a ni. Tah chuan ka pu, ka ṭawngṭai dawn te chuan Pathian thu pakhat ka sawi hmasa duh a ni ka ti a. Chutah Pathian thu ka sawi chu kan Pathian chu a danah a ding ṭhin a tih hi ka sawi a ni. Kristian kan nih chung pawhin a dan anga kan chet loh chuan hna thawk chuang lo a. Kristian ni miah lo pawn a dan an zawm chuan a che tho. Khawvela hnam dam rei ber chu Japan ho hi an nia. An dam reina chhan hi an zir chiang, an zir chiang a, a tirah chuan seafood an ei nasat vang an ti a ni. Mahse mi tam takin an pawm lo. Lui lam sa ei nasa em em dam rei chuang lo an hmuh chhuak a ni. A tawp an hmuh chhuah mak deuh mai chu maw, ṭhalaite tan kan sawi hmasa lawk teh ang. An hmuh chhuah mak deuh mai chu Japanese ho chuan nu leh pa an zah chibai an buk ṭhin. Chu chu Efesi bung 6-ah, naupangte uh, Lalpa chu i nu leh pate thu zawm rawh chu thil dik a ni si a. Chutichuan i tan a ṭha ang a, leiah i dam rei bawk ang. Kristian ni miah lo mahse a nu leh pa an zah tlat chuan a thu angin an che, Lalpan mal a sawm a, an dam rei tho. Pathian chu a thu angin a che ṭhin tih kha ka sawi a ni. Tichuanin khawthlang ram khu an tluk chhiat ka ring a, nangni Middle East in len ka ring ka ti a ni. Kan ti lawm ve deuh hlek bawk a. A meng khawk mai a, tah chuanin kan sawi chu in len ka rinna chhan chu khawthlang ramah chuan kan zuk kal tawh. Nu leh pate ṭawngkam mawi lo te an ṭawngkhum mai mai a, an zah hlek lo. Nupui an neih miah loh pawhin an la lut mai mai ṭhin, nu leh pa an zah lo. Khutiang nu leh pa zah lo kha an dam rei ka ring lo, an tluan ka ring lo. Nangni ram chu nu leh pa in zah em em mai a. Ka sawi seng lo ang, chung zawng zawng chu kan han tawng a ni. Inngaizawng pawhin awm ngai lo, nu leh pa ten an innei turin thlansak tawp ṭhin a ni an ramah chuan. Tiang khawpa nu leh pa zah ram hi chu in dinsan ka ring. Kristian ni lo mah ila a thu ah Lalpa chu a che ṭhin. Bible-ah khan sipai za hotu hian Kristiante biakin tur a lo saksak ṭhin a, ringtute. Lal Isuan a ngai pawimawh em em a, a pan nang khan nang pawh heta Kristiante inkhawm i lo phalsak avang hian Lal Isua tih dan zirin ka rawn pan che ni, ka ti a ni. A mittui kha tla tlat mai a, a mak a ti em em mai a. Tichuan ka pu, mak em em mai chu Mizoram mipuiin an ṭawngṭai sak che sin ka ti a. Min zawt nawn leh ni chu chu. Min hre ngai si lo, Kristian ka ni si lo, min ṭawngṭai sak a maw a ti a. Ka pu a mak lutuk, kei pawn mak ka ti. Ka rawn zin hma thingtlang khua ka zin pawhin zing ṭawngṭaiah pawh an ṭawngṭai sak che sin. Kristian ka ni si lo, min la hre ngai si lo, min ṭawngṭai sak a maw ti leh ṭhin a. A darh ka duh loh deuh mai kha Pathian remruat a lo ni nih chu. Chu chu a thinlung kha ti nem em em mai a, ka tan an ṭawngṭai a maw a ti a ni. Lalpa hian i dam a duh nih ka ring. Kan thlawhna ticket te, kan hotel man zawng zawng min tumsak a, Bible-ah chuan Pathian chu danah che ṭhin. Tui vawt no khat pawh petu chu an lawmman an chan lo vang a ti a ni. Chuvang chuan Isua zirtir ka nih avanga min tihsak avangin Lalpa hi i chungah a che lo thei lo ka ti a ni. Tichuan ka ṭawngṭai sak ta, nasa takin Thlarau Thianghlim inpuanna a rawn thleng a, kan sawi vek seng tawh lo vang, a dam leh dam loh chu kan hre mai lo, hmanhmawh takin kan tlan chhuahsan leh ta a ni. Tichuan kan han tlan chhuak a, chumi hnuah chuan a hote chuan mi rawn be leh ta. Nileng an sawp chau tawh pawh kha a tuk a, a tuk leh ah pawh a cancer natna in amah hna thawk tawh reng reng lo a, thu sawi tawh reng reng lo mai a. Sawi tak tawpah chuanin a ro kha a fatin an inchuh deuh avangin a na ni tih pawh kha a zep ṭhen a ni. Nimahse a dam ta tlat mai hi a lawm em em mai a, mipui bula ka sawi chhuah vak duh loh tah hian han sawi chhuah duh ka nei a. A lawm em avang hian lawmthu sawina pawisa tam tak hi mi rawn pek a tum a ni. A zat chu ka sawi lo mai nga, kha pawisa kha dawng ni la ka dam chhungin hna ka thaw ngai tawh lo ang. Ka fate, ka tute em chu a dik lo mai thei, ka fate pawn hna an thaw ngai tawh lo ang. Chutiang zat a tam pawisa chu mi rawn pek an tum a, kan thianpa nen kan chhut a, a kan ka dik em te kan ti a, a tam hi kan tel duh kan ringhlel a ni. Thlemna tling a ni. Chutiang duh lo leh mamawh lo kan ni lo a ni. Nimahsela kar khat kar hnih min nghak rawh u kan ti a, min pek ngei an duh si a ni. Thi ta ila hei hi engmah ka tan a hlu lo. Chuvang chu ka dam miau alawm a ti si a. Nimahsela ka thinlungah he thu hi rawn thleng tlat mai ni. Khung Middle East mi hausa pui pui Saudi ho te khuan sumin an duh dun lei thei. Cristiano Ronaldo te pawh an lei lut mai, an inkhelh tir mai. Neymar kan tih te pawh sum vekin an lei mai, kan zaithiam khawvel huapa mi te pawh an lei vek a, America pawn an intawn siak a nih chu. Chuvang chuanin kei pawh kan ṭawngṭaina kha suma min pek chuan an lei a maw an ti ang tih ka hlau a ni. Eng anga tam pawh ni mah se. Chuvang chu Pathian hnathawh hi an sum zawng zawng pawn a lei zawh rual a nih loh vangin, aman hi an pek sena ka rin chuan loh vangin kan la lo vang e kan ti ta a ni. Amen. Kan awt lo a ni lo va, nimahsela an lei a maw an ti ang tih ka hlau a ni. Aman hi an pe emaw an ti ang tih ka hlau a ni. An sum zawng zawng pawn a lei zawh loh khawp a hlu a ni. Ronaldo man ai pawh hlu a ni. Neymar man ai pawh hlu a ni tih hi an hriat ka duh zawk a. Sumin a lei thei loh mi an hmuh nih chuan khumi ramah khuan Lalpa hnathawh nasa lehzual khu a luhchilh a thlen theih kan beisei a.